Dia dhuit! Dia is Muire dhuit. Conas atá tú? Go breá, go breá. Inis dom beagáinín fút féin agus faoi do mhuintir. Tá cúigear i mo theaghlach. Mé féin, m'athair, máthair, tá dreatháir agus driofúr amháin agam. Rebecca is ainm do mo dhriofúr agus David is ainm do mo dhreatháir. Is cúpla iad. Tá siad 13 mbliana d'aois. Is mise an duine is sine sa teaghlach. Tá gruaig fiáin ar gach duine i mo theaghlach gan mo dhriofúr, tá gruaig donn aici. Tá muid inár gcónaí i Deilginis, gContae mBaile Átha Cliath, in aice leis na farraige. Is aoibhinn liom mo teach, tá a lán spás againn agus má tá tú ag iarraidh dul go dtí an trá sa samhradh, tá cead. Tá a lán háiseanna le fáil i mo cheantar, tá leabharlann, bialann, oifig post agus a lán siopaí. Go hálainn. Sin ar fheabhas, sin ar fheabhas. An dtaitníonn an scoil seo leat? Inis dom cad é do thuairim faoin scoil seo. Is aoibhinn liom an scoil seo, ceapaim gur scoil iontach é. Tá a lán háiseanna le fáil sa scoil seo, mar shampla an halla spóirt, an bialann, na seomra codlata agus na seomra na seomra ealaíon, seomra ceoil agus tá 3 seomra eolaíochta ann. Chomh maith leis sin tá na múinteoirí go hiontach. Más tá fadhb agat tá tú ábalta caint leo agus tá siad an-chairdiúil agus cabhraigh. Tá na daoine, tá na daltaí sa scoil seo an-chairdiúil freisin agus tá sé an-éasca chun dul chuig an scoil seo agus cairde nua a dhéanamh. Do tháinig tusa anseo bliain ó shin, nach ea? Mar sin, an bhliain seo caite, sea, i dtosach na bliana acadúla seo. Cad é do, an raibh sé éasca duit teacht i dtaithí ar an scoil? Ceapaim go bhfuil sé éasca sa scoil seo ach níl sé éasca chun bogadh ar scoil nua. Is maith liom an scoil seo, ceapaim gur smaointe maith é chun bogadh go dtí Coláiste Choilm. Ach ní chonaic mé aon fadhb sa scoil seo, níor chonaic mé daoine bulaíochta nó rudaí mar sin agus tá muid ag obair ar ár bratach glas. anois. Mar sin, ceapaim gur scoil iontach é. Go hálainn, maith an cailín. Cad a dhéanann tú ag an deireadh seachtaine nuair a bhíonn tú saor? Bhuel, níl mé saor ar an deireadh seachtaine. Tá rang, tá 5 ranganna againn gach maidin Dé Samhain agus. Tá lón, beidh lón ag a haon a chlog. Tar éis lón, caithfimid spórt a dhéanamh. Imrím galf gach Satharn. Agus tar éis sin, téim abhaile ar a 5 a chlog agus b'fhéidir téim amach le mo chairde nó téim go dtí cóisir nó an baile mór. Agus Dé Domhnaigh, éirím ar b'fhéidir 10 a chlog agus téim amach le mo chairde go dtí an chathair chun siopadóireacht a dhéanamh. Is aoibhinn liom siopadóireacht, is aoibhinn liom siopa brógaí agus más tá an t-airgead agam, ceannófaidh mé brógaí nua nó éadaí nua nó mo lón. Cad iad na hábhair a dhéanann tú, Melissa? Tá mé ag déanamh 8 ábhar anois. Tá mé ag staidéar ar an Mata, an Béarla, an. Gaeilge, an Stair, an Staidéar Gnó, an Gheolaíocht agus an Cheimic. Agus cad é an t-ábhar is fearr leat? Is aoibhinn liom, bhuel, is aoibhinn liom Stair, Staidéar Gnó agus Béarla. Más tá suim agam i Stair, Staidéar Gnó agus Béarla. Ach is fuath liom Ceimic mar ceapaim go bhfuil sé ró-deacair agus ró-leadránach agus níl aon suim agam sa cheimic. Freisin ní maith liom Geolaíocht. Ceapaim go bhfuil sé ró-leadránach agus ní maith liom an múinteoir. Agus is maith liom Mata agus Fraincis ach ceapaim go bhfuil siad an-deacair agus caithfidh mé a lán obair a dhéanamh idir na dhá ábhar sin. Agus is aoibhinn liom Gaeilge toisc gur rugadh mé in Éirinn agus tá bród orm chun an teanga a úsáid in Éirinn. Cá raibh tú ar do laethanta saoire an bhliain seo caite? An samhradh seo caite, chuaigh mé go dtí an Iodáil. Is aoibhinn liom an Iodáil, is aoibhinn liom an bia agus an aimsir. Bhí an aimsir go hálainn. Bhí an ghrian ag taitneamh go hard sa spéir gach uile lá agus bhí sé an-te. Uaireanta bhí sé 40 Celsius. Ach gach maidin chuaigh mé ar siúlóid in sa sléibhte a bheith le mo le mo theaghlach agus cheannaíomar ár mbricfeasta ar an bhealach agus tar éis sin nuair a shroicheamar abhaile arís d'ith mé mo lón agus bhí teach an-mhór againn. Bhí linn snámha agus cúrtaí leadóige agus tar éis an lóin chuaigh mé le m'athair amach chun cluiche leadóige a imirt agus tar éis sin chuamar go dtí an linn snámha chun bheith ag snámh agus san oíche chuamar go dtí an chathair. D'itheamar ár ndinnéar i mbialann nó chuamar ar teach ár gcairde. Sin an fáth gur chuaigh mé go dtí an Iodáil más tá cairde agam san Iodáil agus réitigh. An bhfuil tú ábalta Iodáilis a labhairt? Á, níl mé ábalta Iodáilis a labhairt ar chor ar bith. Ach bhain mé an-taitneamh as an as mo laethanta saoire in Iodáil agus ba mhaith liom dul ar ais go dtí Iodáil más tá an aimsir go hiontach agus an bia go blasta. Go hálainn. Agus cad iad na pleananna atá agat don todhchaí? Bhuel, níl mé cinnte cad ba mhaith liom a dhéanamh ach tá mé ag iarraidh dul go dtí coláiste in Éirinn nó i Sasana ach níl fhios agam cén coláiste nó cén cúrsaí. Ach ba mhaith liom tamall a chaitheamh i Meiriceá Deisceart, i Brazil agus Argentina agus Colombia agus chomh maith leis sin ba mhaith liom dul go dtí Astráil más tá col ceathara agam ann agus ba mhaith liom an Great Barrier Reef a fheiceáil agus dul go dtí Sydney agus tá cúpla cairde agam i Melbourne. Ach níl mé cinnte cén cúrsa nó cén coláiste ba mhaith liom dul go dtí ach tá mé cinnte go bhfuil mé ag iarraidh a lán taisteal a dhéanamh nó obair i dtír eile. Go raibh míle maith agat.